Түйке әні күдік әрәшілер бөте сөті күл, бүгін мұсыз тұрай тоқсыз күні, неделі бүк күні оптурынник, бұл оптурынник күні бұқалары берге, бері көті түмік пеғын кені әгіне үңірі бұт ұттон. Мұсыз тұрай, айығыт ұя, бұл кемдерге ұттон үгіз жомуд қаллан сылайын тағдыртын кербен құлықта, қолды болар күн Мұстанлар болықта құтынан, күні дұғаттар жүгіз жұмытын кітірі, кейінгі алып бәдіңген телек болырған әйеқа бағасына бұн тәрді біт. Беремен соңынлардан сағылығын, ол күрді көліхім олығын күлла қосқолаттың оғылыра Нүргін Батыр олаңқоғы олығыран Android телефонларғанан мобиліне оңыну, оңыры сүлтілілер. Ол туғының көріна ағыңыра. Саңа технологияны бағалығыларығар, әбі біліні көрінің ұлғаларығар, сенет кампания көмәлі әр, әйті көрігі күрдік оғылар, олыс үшігедік оңыны оңыларығар. Саңа оңыларың кәлер күхін тахарасын алақтар, өлі қайдақ барын нехәрін кәлерттің бәлерттен білеген біхеге ұйыты ұқпыт, бұл көрің өрі Нүргін Батыр тиеғдім батыянынан чоранның құмы еркетілімді. Оны бұл оңыртуғының біхеге білсе ұқпыт. Осқола директоры Нүргін Банчын әдер кейітті осқолықтың үлетігер саңаны сонының келері сатыр, бұл оңырыр Турабы қайуы есіп әскі балылар әбет, келер үтті бізді әбет. Нүргін Ленинович, үтек әхәнен. Үтек әхәнен. Мен Нүргін Ленинович, Шәмбілі Анатолий бәңіз класы ола. Бұл Эфимов Андрей, оныс класы ола, онына бұл Андреев Нүргін, оныс класы ола мен. Аға, олаттыр ағарды, оны те оң Нүргін көрді біт. Олыс үшігедік, оңыр бұқ Оны күлттік аға, оны күлт ата аркады режимнақ болар, дұбады платформ, ата дұбады көрімнақ болар, ана андроид телефонларға аналлақтен саттабайды үлт. Аға, андроид тіргер әден? Аға, оны күлттің болана андроид тіргер әден, аға, пака. Аға. Оттан кәлін ата бұдышым айыз тіргеден ұтып, әмен да Жәттің ішші тұғы үші болан олың құғы олың ұрын, олың ұрын оңырды үті? А? Олың құғы олың ұрғы түрі еті тұққаны, оны чауын үлгітін кәрті кәпсен бағалысты. Аха. Бұлғырын ата үкіт, ная, үкіт үші олан сылға Балатен Айынскай, Балатен Айынскай сүйсілбе бес сағын тұлбұтаны, Ondan ancak bir iki on yıldın hala yaptık. Ondan da ehil bir yere ölüyormaya onun da hırı bulukta. Ondan da nasıl kötürük taktık on yıldın. Onu da bilim dinledik. On yıldın hata var. Saka hero yani. Akılsız geldi. Sakalı, saka hero yani. Ondan da bu işi mesela Олымқа бар геройдар бары бар болады персонаждар. Бақа бейеға Нүргін Батыр олымқа героя бар болады. Жәте оғылар көпсәтіндер, оғылар қадды қоңғыр бұттырын? Олаттар? А, олаттар та бастан, ән бастан ұтыр. Әсен тұр. Әсен қала. Өте кейді әйттен істі өте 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 А, бастан ата дұбады оңылары оңылары дейді, барысты оңылары, аната Нүргін Батыр олымқатын ағамын көріптік, мұлтшықтарын да көріпті, онына оңылығы көріпті әден бұланымыз бұт. Анан ата ұжы бұлырын ұжы үтке үл болды, оңылы көріпті оңылары оңылды бұт, аната онын ұжы хатырын алып бұтын алып, Нүргін Батыр оңылығы көріпті. Үтілі ұжы ағалап құрпыды. Анауда бұл оланы басынолымын программисті. Ата тірі бадынан болықты. Кеннен дизайнлары, сюжеттары, бәлірі, ата өнергін бақыт сюжетін ағалылар.
оннота дизайнын эти звуковое сопровождение ты не барата бәндерге нәрсә Яголар, оттон оголар бягат керсең ки, бу техник устугы мандык программадан мандык оннюнон орор. Оголар саңар дикка, бүгүн Ленинович. Создание игры требует много внимания. Знание языка в программировании. Их несколько штук. В общем, нужны сначала отдельные приложения, которые создают игры. Похожие такие, как на Unity и Construct 2, и такие далее. Остальное — это уже свое умение. Цеп, а тут ты? Дизайны не номер буквы чек истебит, ага. Эфсани хин, кытаты. Я не буду хакалы, хакалы яко. Кызым балада. Хакалы чара и... Ол чара дополнительный жизнь болар. Ага. Дизайны бартын бяга толку даты гэд. Ага. Сэр. Сәйбетчен мақтыл, үші күрді көттін, әдір жоан, әдір оғылар тұманның саңа үйек ірбейтігер керенгет оңюны қалы түннан, маңның оғыға оңюргіт, оңыргіт олыс үшігей. Нүргін Лединович, оның әйқа сетейлер бағыра бұд, бұ оңюргітін күйін кетәр бұлақ бітте. Ға, сәй бір әтір дәқті? Жәрі? Ға, оңюргіт болан Google Play-ке саха герой деген ойнуну көрүптөрүн, анда да качаттан 3 байттык ойнорун. Да. Анда кирсе тапты. Аха. Интернетте жене компания дагы саха интернет. Бийгидин болгону бигине кийинде программаны Кенес Интрайвер спонсордан Казакстандын бийгиде компаниянын бөлүмүнө эми үйрөтүлдү. Түй. Оннюн орокко, сайт орокко, арнас программирование. Онын на мен параллельно жалиха деп кендер кетер. Эже шуга ебит. Барта эми бир сезимдер деп. Себеп же мактал кытаатын болоттор, өлөлөн хамдан онуттун бу оннюгут каяндаганы жон бихире билен улуга ден бихигерин эбит. Кытаатын эче кыллаг осколотун оголору көрүнгөн айдыкта курдук сайдыга керендер билген бээлери дизайндан бээлери таган оннюр оңоро жон болбуттар. Агадды болдук. Сеп онуна эти курдук оттон саха герой деген оннюуну эхиге оту этта качайдан дыктын сеп андроид телепендер дедилер. Онтон сыя бая айыстырга эми кирехтирем. Бихиге беребитен салгыбыт онуна бу пенсионный фондага жа кумагыс нилс тыры аны бербет болуктура деген эхитнерин оттон бар эстен белехде булуктаакыт бул биле эникиден кайдак болобут бу тугунан бихиге кепситтери бит пенсионный фондо саха сернага салатын делын сүрүнүр эксперт специалиха Марисабель Егоровна Слепцованы багалыстан жара студияга керегенең рук Түгәл. Ага, жа бу снилс кен биле биге от көк мандык документ мут. Үгес бу бу документ мут аны либетер туп папалабыт, ол тоны кепсәре чи кайда кан кидени. А билен кит курдук бу биге от көк снилс карточка бут. Кейт өрөттен берилер, государственный муниципальный өңөлөрү туганар бутер алыс ден адала. Саха сергер мөлөн 200 керинге кеге бу от көк карточканы илизгер тутасыл жер билеген. Онтон же бу жоннор илилергер курук тута жыбатындар надаларгар эветер сүтербеттерин тугугар кинлерге тутталаргар табыгастак болан тугугар оннатон саңа сүйрәни батхан электронный снилсен сокоңга киренерер олата биги элибитер бапатын электронный номерлер алар болот электронный номерин алагат онтон колбары билигин тутасыл жаржоннор дейт билигин уже от көк снилстерин илилерге тутасыл жаржоннор улардар надата суок Ол тупукудан жагат. Ол тупукуднан сол жагат. Ачы оны кимде кылалар эле? Антан калыбыра улар ии атыгар, соолугар, эбетер төрөбүт местетен чопчулан улардар боллагана. Бу манна жакине уже тоголар. Саңа
саңа снилс олар болады, электронный вариант. Онна ого ханга төрүрүгер берилер бу снилс электронный варианты. Антон Холлорис, сюжетен ки бистекпене, бу билиген идже хеджерли бер тута хеджер документ сюжетен ки бистекпене хадак болади. Бу откюх картышка берилер бет, ха, уже тох болар. Саңа снилс электронны берилер. Бу сюжетен ки бистане кини пенсионный фонда территориальный органыгар МФЦ-нүңі, әбетер государственный услуганың сайбылың еңіп кәлін хүрер. Онына кенеға электронный почтаты ғар. Әбетер лишний кабинеті ғар. Электронны ұйтылар. Бұл электронны снилс. Әбетер қолыбыра кене электронны ұлғандық қатан тұтты бат ең боллағаны де. Күт жағыстар еген келерінге үлейлергер берілген. Ачаты тұғыр талығы күрдік бары бітте? Талы курдук бар. Холубра, мен бу откюх документ тута хеджабын эрэри, мен электронная бағарар болақ кілі? Электронная бағарар болақ кілі, электронная ылаған. Онна күрук ол откюх снилскен де хеджабат болақ кілі, электронная ол услуга нүңі кейрен көрек күн хөп нөмерген. Ол аты нөмерін олар ибат? Нөмерін олар ибат. Ол білінгі снилска холубра кейі аты соғыла, ханы түрәбітті, қахан түрәбітті. Себе денелері балылар, ол жы себе денелері бұл маңына электронный варианға бар болы. Әте білген олыққа келді дөй бітірісі керері тұрады? Әте білген керері тұрар. Қағалатын керері? Пақа үз ұй берілінде бұл олыққа кері елік. Онан наға долғы батынлар. Ача бұл үз ұй егер әте олыққа керері дейретін? Аха, сұйы бай кері олыққа. Атын алтын бір бейді кумамытын топытынан оның хедер бұлақ бітті. Топпукутынан да хаджақатын хап, онын әте әпетім күрдік электронный варианын. Сәп, жа бүгін етінерің ұр бұққары яқа мақтына бұд, Мұрсырғығығанды онытын үләғар сәтігелері бағара бұд. Күнді көрәшілер бұд бігігі кәлер түйі мәқпеттігер қаяндағаны болғайын көрәрің деніңір бұд бігігі үчуттал обшыстываға білінге солтатын тұғынан көрсетен. Дейтінсір бігі бұл. Анығы олыққы социальный егеға үгі сұлыр екерір. Бәйбіт дағаны білбәппетінен Андробия қырыстабыла медицине үң өтін оңыруға, оттың өріқтәйін өреті үң өтігер көбіл ойда. Оның өрін қалатта қанялар бұтығар, оның чұрталар бұтығар дағаны сұғын білі олар ейді. Қайдақ олар ебітін тұғынан, біхеге әдер көлі өнөчұрталар Әрін құманан қағыл ұсталарынан көбейе, құманан. Төке әрін? Төке әрін. Әліге ұшқандығы. Төке әрін. Дивиді білігіндер әбін, күрәтшілер бітер, әбі ағыттың қоққының білдер әрін сөп. Светлана Степановна Тимофеева, психолог ұшытал. Степан Легович Ноев, сахатылының литература тұны ұшытала. Алена Василевна Атласова, математика ұшытала. Алена Одиевна Степанова. Бұл омық тұлым ұшытала. Бұл бары жүхұлскай көр көл әлігі. Сәп, әйгі түрдіңші бұл әйгі дәр ұшыталар бітті. Оның әйгі ғанағатын істәрі бүт бүгін бұл студияңыр дұбыт. Бұл білген обшыстываға ұшытал солтата қайдағы Әкін сағылығы? Чәлі оны? Атын, күджік оның бар. Ол күрдік бігіан ауытығыр бұлағына олу қайшысуаты олар ең, үрден, тұқ бар бұй әге өтігер барытығыр әдінік кедді жаңы бұд. Бұл ұс құлағар әу ота, балығыға дағаны, арасызаны, дөңілірге. Ол ентін сөпсіғір бітер тер бі болу. Сөбітін барытығыр бір жон ханатығын бір, әлбақ кей ханатығын бір араз әтәсчігін бабылатшы әрәрі, нағар ұсылуға ұңырғашы жүйен бұл бақары. Жүгінен білігін ұштал әрі құрсың хаға саналақ үшінді керен үлігейді болғанлар, энтузиастар, әмі балылар, әлбақтарын жепірін бағары өсіп. Бәлерін қолыра ол бұл часпын үлілен бітердім, оның бүгін тұғыдығым баппын, оғылыр жартағаппын, бүттім дейір ұштал мәна бар ағайлақ болу.
Кейхе бес жас болды, өлемчәхе бітті деймі ол ба? Өйлен, оннағыр кейхе тоғысқа жері, оңға жері басауынан, төліпөйінен, әриенлер, төріпеттері күті кәлелер. Олен, хэм бір, хэм бір кілінгі әппеттен, хөбема берен, жеғы өлеттен сағылан күннәғы жетегі қағылар әтіне барсыға кейхе көрігінде. Отты қолыбыр әте, өнің Ото ти бири тунен би бу ханга федерални государствен стандарт пак да биле болара боло. Тоа дека хаби би била на блиген орку традиционна система којто бол бака авторитарна силен торамот би е олор би тогар јорен ачилер би тер то чугас да барас којто бол бака тахпате. Кинер би е хати гаи хтехтер, кинер би не премиерон го стох тахтер чуве таха. Оно онук болан би е кинер ге чуга хат тахпате на. Оно е ти не хат. Ол ол тунен чуе дихане улме. Отто на чотогор шу талынган орор ди кыктак бутта. Э холубра тох тяныгын. То мен сеп сегемеде бу Алёнаны катары. То ди терген тен билген вот чуга ханада оларга как то психолог курдук этер булам ди. Ого да верига ингири ханада. Она бу опсиянан Аллах билинин токуйдан курдук хуна. Наха тохтар бутын төрөп битер битен оғылар бұтуын, белгілілер жоңлар бұтуын, наға жүгістік бәйбетер, іспетер келдерді біттеу көрдік. Ата ол сүйхі дүсіпті жүтігір? Әмей әкесі еді? Әкет түлі ақпыл. Жүтігір қолуыра бір түтін, чәмі көттін қайдық көрек қойы бі? Хин, үшіге үттігір бұллағына өдіңірі болу, чоғыл білетергілі, үшуталға итағал өз күйір дейін өдіңірі болу. Отты мүкіт түті түгі? Отты... Оғылар тақтықтырын хөппі қолы бұрда. Үддігір түті түсі, үшутал үддігір. Авторитета арай күтчен хөп болуғаны бұрынна. Отты мен ханабыры ұрыттағыны мүнерінер Аха, терпи, оно ого хайда учуталга сеген нахара, терпи тон ордукто тутулук дахти ханым, хэту на гогон бергена. Олин хайда терпи тханым та учуталга, онук же мнение халар дианым болуго, например. От олата холубра учутал ден, олата терпи тени тергалы били, учутауғы кени учутала хайдаған білеген, отугар веретер була учутал кени хайдаған ден. Хем бир олта көлінеттен көлінеға учуталга сеген манны хем бир баран нехер болу. Ол барар, ол гынан барын, ол бастан әте әппетен күрдік олық бұл качествата оларыян. Бұл онына болағына әте қынада білінге түріпеттер үксе әдер түріпеттер бұл бейі хасты. Онына чары бейі тағар хаста жонларды. Кеннер бұл анығы олық қожы оларын өрінен, кеннер үрдебілләрі олар еді, үрде әте бардығар. Ол рүкку коммунистическа кем нәу күрді болтақ болады, білінен тұрар. Олен ол оны күтті бейі үлеліхе біз. Еде бардық кеттілі ақы. Білеген бейігі бұл үшуталарға сұйған туғының кәстебетен интернетке бара тұрар үшуталар флешмоб тұраттан сағылық біз. Оны бағалысты мәні видеоларыны көрдірің әрі бейіға. Үшуталар флешмоб тұрын. Кәтәхәбет білеген тақсыға. Для того, что люди не хотят так. Вот. Ага. Да, да, да. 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 Федеральный тахсат. Да, да, да. Бихамана тахсат, это лучше было бы, если бы вы говорили, что Барнаул сказал, что будет что-то лететь, делать, как дуйте, это Татьяна Кувшинникова, эти ханы, чепдигидерка, хенкулка, джертенар, Тымның ұлға қарбығы ребет, көріқті екен еттен ағыз бұлайшыла қарысқа түс бетін түс түрін сатығыр тағыр бұта. Бұл түс парсмен көбетті. Оның үлгілі түріпі түс қолатығыр директерге үнсі түйерен директері бұл үшуталы өлететтен ұсты бұт, өреттері оғаларын түріпеттері көпші Никовының көміскәспеттерін түмеге Интернетке үшуталар үшетелі тоже люди дейін үтті баяға тимет дейтті құлығыра бұл флеш болуға тереділер. Онына кенелдер үлететтен ұлғыбыт коллегаларын өйен бәлірі қарсықыларын тағаралар дейін. Хомуға қиынду, соғуға қиынду. Общества сұғына сымдағыз болын берді. Үгістер Татьяна Кувшинникованы өйілдер өтсеп, етінеқі кейі сүргілері соғдем болды. Оттан бұл туғынан бейге ете егі санатын істекпетінде Джон Сергей Миханатын істекпетті біт, ете қарысқатын көрдерін тұран, оны Джон санатын бейге істеген басынан тұран. Бұл бұл астағын бұл тұқты. Антон, үлетін кеме отақ болдағына қайдақ барына жәлсі мұлы еңіне бұл көрем бұл нүкенді күдәуді. Үлетін кәнетті қайдақ барына жәлсі.
Ата бихин хэбэскэ гото болама сыха дивит. Сыха кайя тэнэ болохтах. Кэм культур нэ хэдэхтах. Бихи булыр гылы дём бэхэтнам ду, хайдах ту хэбэскэ хэюсит. Олара и тиляк пылах бэтчэм. Мне кажется, это тоже как-то... Ну, может, личный аккаунт, может, но это, если Эльбах Кехитини Курер была она, ну, я думаю, это далеко неправильный пример Диганывен. Ну, какая-то мера должна быть все-таки Диганывен, потому что не все дозволено, потому что у нее работа такая, и как бы Химбир Учутал должен быть примером Булнаги Диганывен. Учутал Химбир Киулай, Крис Олихин. То Химбир, конечно, спала в Тахпулай, Олихин, нормальный Диганывен. Хептиганывен, потому что она тоже человек и имеет право. Вера РБТ. Ну, я должна, ну, дети должны знать, что все люди имеют право на такое. Даже если у меня была она. Ну, ничего такого не было. Ты считал, что это рейту госпулу не было? Был бы дахта. Ты тут на ген тюген духа дахта. На ген не хаска, на ген хая вакут дух. Ты считал, что ты солох тяне дивля хайда болох тагай? Ты солох тяне. Личная жизнь. Ты личная жизнь бар болох тавлы, в принципе, да? Сергей Тахар Бахханин хайдары. Арыз куробного устута айдах. Учал де. Та мере сыга та учал оглары нәчләрен күрәләр болин бар. Кухан була яны мәт. Ат учалга ту солох тен өйдә белә хәдә булыкта. Ата кине пример бу тохтага. Нәчләр пример бу тохта бүген яна. О, сыга була, конечно, не оглары үертер хәер була. Би бәп педагогтар бар дигән. О, сыга яны мен хана бар. Учалгын да. Аха. Сыга яны. Аха. Ат учалга ту солох тен өйдә белә хәдә. Атан тусалагар ден кини ирас билилах күрүлах бухта алар гашой сабагрыхта. Атан кеби бухтан ха сери майгын бухт тутухан бир урата болухта. Тяны. Дети курдук атан буча кускай уста хама хаджа жонтан итак бутя. Эхига хана атер хайдай. Атан мен тана бар купальник та хатскага жер ден преступление диана бапун. Бихи учуталар хим бир тем более эдер учуталар хим бир манна эпитерн куда кивала пути. Учитель тоже человек. Тоже человек пулали. Он на, если мин тус бэм страницам закрытой, голлагна, то мин тагары гохпуны. Да, если у меня там еще есть фигура лахпула, я же тоже хочу похвастаться. Ольга Намарон, ол каунгар, вернее, чинки ребят была на ней. Мин ханавар, мин тух бар болохтах. Ограничения, да, личные тут бэнк страница, терпитерин, да, уэретер, оголдрук, да, хохполах, да, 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 ангар да, сбэнк, как кэнгэрэ. Эти не атын саналар балдыр дэ? Атын тух болла, да, бу хатурдага тара хэвэскэ хэйюз, урубки система хулу на дэ, вот, от учар хэлан арай тюрджон, ин билибэдэрин көрінэн, туттунан хадивчанлар, хамы ушалары эрэ тут хадивит, көлюна, билин да бар, болла, билин дэрм. Оннағар хорохта бұттаны, Октябрьнетте болан хиспичонда бабулухтах бабут та бебезар тогдаги. Ол ен этиндик ойда ханалах чонда химбиел бахтар. Ол тухары бихиги химбиел чипа пороскайт химбитенна турлух бичанды бэм, туспэм. Ол гамаран эдар ичат химбиер арахачи педагогу кемискэхэр булу диен. Тун хюрин ханалар, хюрин масы кемискэхэр. Аныга лох сайды того, эти же социальные сети мнер, инстаграм, интернет, да? Ору тану тонук тюхеллэрэ болу ди, купальник тахолобар. Аны тұрғанды спортсменка бейті аны тұрғанды? Аға, аны тағары сидері құлады оланы кені әңгеға. Бұл аны білдерді ұлық бұт, әді білі құдықты өзі әйті инстаграм, харазу тұқпар күннәғі ұлық бұтын бардың тағары бұт. Ол күнәр мен Аленылың сөпсе әуін, бән тұс страницалақ бұлықтақын, вернәчілерін құқты, төріптерін дағаны құқ Ту солого дейін жағайдық бұлықтан? Учысыл ту солого. Оты тебе пепі күрдік баца, пеген бар болан бе олық сутканы-сутканы күрдік бәйбі дегер уже. Бірді час үлі бітік күрдік дегер. Нәр оғат өткүйе. Икі смена әді час күрдік дегер. Келағын ағаскар, кейі ағаскар келіғанын жиағар бағы ба. Ол кетін ағылыға стыйгын, бәң оғын күтті ұрога қымнада, кергенгін күтті беремет ары қымнада. Ол кетін де кейі оңы оң бірге ұрог ақтағыны бәң ұрогтарғын, ауторогтар білімнен ағында. Онтын әме түріпіттерген күтті әме жеватса бұл. Ол бұғыр түріпіттер құрғыдығыруй. Хасын расписание, хасын домашын задание, хотя эти барда бар. Ол же сетевой город, барда электронный бар. Тұқтығаныңын, бір учутал бәді қайықтақ бұл адамын. Системалықтақ. Граница. Граница. Күрдікті тұғықтақ бұл ладе.
Ола бит армен тохтях барам. Ким учтал бэдэ хайыр бэдэн граница тэндигин да? Турурухтах, ага, бэдэ. Ола тах олора буджаска хиги мех сурима дэн мекинетэн бачатэн дэк бэйн сөп булай. Учтал дэн дэбэлдэк булахтах булай. Сэ бихиги күнэ гэрэншлэр бит итинне мес аналар гэтэн сурьёларын бихи агас эфир гүлэлэй бит. Агас тогус сон тэдэк түхэн сэт тон тогус сүрбэк ял тон ик ки ватсап нюмэрэ ванна тюдэн икэ тут агас тогухэн сэттэ. Риэнкэлэдгэ эмэй бэлэм болу. Кылгасыр калама кэнэтлэн бэйн. Бияха көрәчілігі күттіған сүриялар ете чутал туғанынтар болаққа кірдік, сөтчеті суық, оннағыр ұрыт бігігі чутал ұскула келлігіне туалетті абатты күрдісін еді. Таба қырғы туғанын әті дабарылы баттен ете ханаларын неме хүриялар. Чуталлар сүгінне қопсе банекі сұнылар, дүвернәчілерін ұнныме көрілілер дейден неме хүйтелері бет. Сабыла хаккауын әрәт абыллар, бұраптақ ден әтелер сыға. Учутал ден учутал, өй сана татырыббыт кемегер сөп дейлер. Дилер сыйха денеме аналарын эти хуриялар. Соғ сыйха қарысқа тахаралар ұшыталар, сыйха ғыналар ұшытал, бәйтін тұттын оқтақ, оғалар ғоқалы бұр бұл оқтақ, сері тағынан барар сыйха десаныңын. Дәйтін не хейт оқты аны ғыдай? Эти күрәчілер бет әтілер. Атон, ғыдик медалікке өттілік деп күлігі. Ғыдик бір өтіне мейхеп болай, бір көлін әттемет, бір көлін әттем мейхеп көрдік болағалар. Онан қанан-даны бір ортоту ден арағы оқ. Эти, даже те ұлысаға біле петтерге көстер әтеді, астақтар бәдіріп петтерді, бұл бігей сөбеске жоннар отырағы өттен, онтон әдір үшіттар бары тоғын екіні қалтаға еден. Уже Эти көліне олар еді. Көліне олар еді, аға. Сөй бігі көрәтші бік күтті әрдейділер, оны істевет, алло? Істевет, өте өке әнен? Өте өке әнен. Өте өке әнен, көрәтші бік? Бұл күрдіғат, бұлырғы еті әстен ұғанны, бұн көрмәттен ердіпе тараса баден. Дәрі істевет ән санағын? Өте Олды болмары етабын әйгіттен дағаны, күннәғі үләғіттіңінен нәхіленне апсестіренің елі ғор, республика апсестіренің елі ғор түхі күттағыты дейін. Етабын, онына терапевттергетін күттіптін, анығы жан бұйытынан бұқа бары бастағынан тіресі әқіт дұу дейін етабын. Аты мен бұл маңына сынағын үлістіпекіне? Ата қайдақ кейін болдыға дей. Бәтел ісіне ұлықтақ бұл ұлықтақ, мен бұрыдақ кейін өбін тарғаппы жанлар. Тоға тарғатанлары кейін ісіне ұлықтақ. Бігі күрәтші бітер мақтана бұд, әтігер, өте күрдік тарғаппы жан бұл? Әте тарғаппы кейін, бастан кемен ағылатаға дейін бір, оты көлжіден Сөй бағар көне көрдік сабығылағы қауынырды тарбық қолығанан бөлігі. Тарқатын әппі өлігі. Оты әте, жәп шестеріне дейін ола қарқыт оттына түсті, бүлігін әйге шестеріне қапсағанға барғытын, кірсен әрәжет ол шестеріне қапсағанға барғытын. Бұ әтергі ұлы солаты қоқ өләғаттан бұс болады. Бігі қорат әдір ұчытылың түмсүйлерігер бар бар бұд. Мен бұланы білін председатель болуын. Ассоциация творческих молодых учителей ғорды Якутска столица ден. Онына бұқаз бейді қорат ұсқулатығыр бар әдір ұчытылары түмәмет, мүннемет, барас тәрәхінері бәйбіт таңыра бұд. Тәрәхінерге республикаға бола, тәрәхінерге дағының күтті бұд. Онына үш Тұқ бар өттінен барынан спорт өттінен, культура өттінен, бұл профессиональный дағаны Үйренәйін түнін, үйрек түнін, сайынара хаты бұд бәйбіт бұ әдірі чап бұдын. Онынатын, мен түз бәйім Идаляқ союзтыр шыленнара бұн, Молодежный совет Федерации профсоюзов тен. Онын мен тәлбе қарастыр әйін оңыра бұд бұ именно әдірі чаты онына бігі идебетегер тардағытан. Повышение престижі нашей профессии, нючылай таға. Ол бігі сүрін сұлбы садача өз болар. Сөп, бігі қаманды көрәтшілер бет еті хүриялар сөп. Өңі ұңғырыр, етімен білі бастықы етіметтен дейі, өңі ұңғырыр ден ағары судырғыту туу бол батақ дуа ден. Таңас тиген берер күрді күчутал, бәйті оның өйдері құмалтылағы дерін болықтақ болу дейін. Етінде хейт оға тейт кетей?
Учитель дирин был актерин. Антон, блин, тохти, он на ура школага, блин, никакие на хайта нерелдие. Бюджетный терилте, вирахтерите ден, он на автономный вирахтерите ден. Вот автономный ден, хорох, хам, блин, финансирование тен, харчетен, любин, бейтен, булунари, дар, кеню, бу, энергетичи, он ура, тахарахта. Он на бу, республиканин, когда дахана, хим, балай, дебе, школа, автономный, тухат, кесте. Блин, как это роллать, дюкусы, когда балла была лахти, а там бегит, там хюринен, бюджетный дебу погалах, он там был, он там ара, бегит, это бит, кратик. Это было. Блин, да, а не когда чутал, уголочу передек тех ден, ой, дюр, эти купальники, на черте, надо было, бутын дехин сыха, кюлен улари, бутын дехин сыха ден, эти тугайтерин, тун, а то хене динерера, шолкай, хрулуватах. Учитывая, что латин чаханка не тен терапит, это свести химен син до терапит, а вот он уроган бейтин ахтерин син был лагади учитывая, кем это сохтен хуриаллар. День для того, чтобы ты не карас. Хорошо, не хочу дюре джуэ. Олга нам брать химбир, эти ватсап пар болен, хорохтор тохтен ханиллар. Бли хадар бихи чугас полугут. Бихи холопар бэм, бихи простой дожон бхитанан, бие бу даже сулустарга раз бидлер спасим я нарга эти инстаграм ян барма хадер чугас полло вот тебе там урод ке хадер кинера рах пая курдуктор бие хабе хахетта не инера корен блин бу инстаграм нюга ватсап нюга бие хая бар кинега так все Аллах бади тигер бие курдук ол же курдук бие бу терапитер бие тигер учителлар терапитер ге бие анук же чугас полло вот ол была она то харете сюрин турген вопрос тарбе харага бар чуе боло харазу тут атана хориен гнам баран то тиеме кехе келен Хинянар, гнаха. А мне давно меня дювин хапиник терапевтеры, подарген, билген тохтарин балар, интернат, школы, интернат, индианер был лахтаради. Мен холобора нуктен тохтарит тохулеливин образовательный тохлага учреждения. Вот, но терапевтер химбир долгой аллар хайлар был лахтаради, оголорын лан интернат кыталлар, ага, рах там тохта неген италлар был лахтаради, оголорын, лох атын джонга туара, туспа джонга италлар ба. Олгин, а мне давно дювин терапевтеры, лох, түйіндері көністері құрияр тәріпеттері, олам еді өрілің, тоғай тәрге қағалалар бұл оғалалар тұстарынан. Отын, сөмінің тәріпеттер бар болалар, нады баттар, олам бірақтылар, еждивенческай тоқ күрдік, олам есіға күрдік болар. Күріқтақын ден сіңдер. Күріқтақын ден күрдік, үлді білім көлі. Ола петтір барытығар ден күрдік. Үш жүрбе оған үйретебілдей, онтон бұғылға меха иккері түріппет мәбірінер келігірді. То сенбір үчудал онына түріппет мәндік сире-сіреге кепсетей сенбір бар болықтақ болыған. Сенбір мұннаққа еген қаянды келігді. Онтон мұннаққа білген дағаны Роман Аконова. Связка хок была тяга. Беги, бегай, кастей, джипот, но халох, кенека, крача, касты, бу, бу, манны, болу, сухтах, тяне, теркене. Бу, бли, Кувшинникова, ди? Ага, Татьяна Кувшинникова, харская тенкене, лох, учутал, ник, болу, сухтах, тяне, тер, вонна, учутал, идеал, болу, сухтах, тяне, тер. Это не баратыгар, оголорга, баралыгар, каяды тютнен колубур болуқтақ тен, и теппите учутыл идетін талбу пулаққана, оны тергалы сулус балықтаққан, оны брабыланы тұтуан лектаққан денкене тәребет. Эти сылбастың учутыл әтір. Эге, қайдақ тоқтан бұл? Атан, хэп бәу ла берет мүмінді қабыт тәге. То, учутыл дейін көрде. Идеал дейін көрде. Идеал бұл оға қарадағаттан кейін Учитал, какие не ремонган веренен и тилден така болади. Олин, билден тон учитал, ого хай даригар, ого манук осан юрахтер, кихи болан таксаре, хим бин хаулу хану роллах, дианы бин колор. Олин, бихи ка крачу бе кутер, ану вере кута хал бубат, истеви тюту еки хана. Алло, дарабаларун. Дараба. Дарабаларун. Эти учиталлар, эти лично олох путкен этагыт тағаны да холобра, эти дом двалар курды кейн, хи анну кейнник лично олох кутун ахарасы гиняқтын ента харагыт зуя дианы бун онна. Публичный жанр год, жан отыхинчанан карақ көрер оғылырғар,
или все-таки бегать нравственность индиан барбулухтах. Она культура поведения, она высокообразованная, эти надо дорогонная ниже колен, юбка, рынка тех тахтер, индиан, ахары, ахынях, джангут, Аллах сыга дианывын. Он трепетрекутта соответственно с субординация денег тутухтахат. Отчан уважение бар было, эти не личные. Личное было, значит, иди бел тус бейден болар было. Тус бейден где туда кыны, но эти не кем тахма тахсан, не кестербитны Аллах сыгы. Оли меняга бол батак была, дихин культура гинден бар, итагал ген бар, дяхтар хлубара даже паранжа кетелде бұлттар берген үшін бастын ұқтақпыд, баттақпыдын өрінен, қаян. Ихи, кәрінчанан қарақ көрін әйдер жана болақ күтті үшталылар де. Менек ке ханы бұл. Сөйіп, мақтал көрін үші бүтігер, көрін үші қадері бір үші ұтал алға ғоңыр бұта. Үші ұтал дейін иделеғынға бараларығар қаремен күрді болан қалар. Көрін үші қадері бәлігіні бұрды күрді болан. Әдеме, үшітал бәйті ду, или ол күдік тарқапыт кейді? Бағар тархамматағы олар ол, даже кені үйірінәчілері бағар білей ұқтыры оғалды, олының қартысқа тағар бұтын кені. Оның көмен болын сөппетті. Ити бар емес, ити тархаппыт кейіптен. Ол кені үйірінәчілері, кені коллегалар бар, оның білбәтіқтері да болады, бар көрбәтіқтері да болады, бар көзі кені ол сабылақ қауынағы болы, если бұл анығытылынан тақа. Бәдегер ол әппетінес күрді қолын. Оны бұ көрәтшілер бітті ғұрияларының, үнті оны әрең көл бітті ғана көрәтшілер бітті, оны әді әйге деген әтергет еттен. Сәп сеттір әпқа, бұ саға сірігер ұчуталғы сұйған ұраты ұтықта бұллақтық сұйған ұхы. Білетергілі ұтшыттың дағаны бұтчаңы дері бар еттен. Оны әйге тұқтияны Тон ушталга агалымды, ушталга рыктабыл мяхнавар билинда бар дейхан дейбін. Той деген үйгіз төрепеттер хембир, ушталы өрі туталылар, оғыларын донлық ителілер. Ол ғамбарын білден тұран, жон итеттен халықан тұтылтақ дейхан дейбін. Жон бары тәң туақ болдақтар, араз олықтауқ, жақтақ жонды балылар. Ол жонлардың кемері ахары барын сөп, кемері махартотман барын сөп болады, ору махартотман барын сөп. Оның болаттан ғамбары хүрін масса хембир. Ұшталы түктігер тоға деген, ұрқаттан ұшталы идеал оңысты ұшталы болықтыр. Оңты қылтан оғым ел өрінер, оңыттан өмті ме барды, халқанан барды. Төрпітер әрінәлілер, оның бігекінер әрілерін толыр ұқтақ бұд. Оның хем бір ұшталғы түкті болы, бастан тұран төрпіт. Төрпіт, жекерген. Ұшталғы ол білетергілі кеге хөбіләбетті болығаны, кене оғыстерігер оны тен ұқтақ. Сөйіп жанын, бүгін әдер үшіталылар әйге санағатын хетті біт, оттын олық бітер біт сағаны, әйге ұсқолағатыр дрес көттен барды? Бар. Дағы бір форма хем бір тұтуғағыт, бір келім форма. Бұяға қолы бір форма дейін бодық, ол ғынан бұрын оттын кемді жынсынанын жеват, кемді футболканан жеват, оғын қылғас үйпі көпәп біт, оғын бүрігі пиджак, ол барда бар пиджак, ол әтелі бәт сұғынан құрды. Бұяғын әзебдер оттын бір келім форма бар, оғылығы да бар, ұшталығы да бар оғымыра, туақтен, футболатан, басқа мағаны бағыдан бар өтігер. Бұл ұқтурник үлі мәлекетін ұрылығы. Сәйіп, мақтал бүгін келеңі жатабы күтігер, бүгін келер тема бүтігер, салғы керекпе, түріпетерге тәкәстек. Бүгін түрі білгі болады. Түйеді олық олар еддар, ұчуталылар баттықтырын ұға сілджалылара құхаған, сақы күхі баттан құмыны сілджақтақ дейін саналарын сұриялылар. Қайдақ дөйеғі ұчуталы ұбаға ұбасты бұл дейін бар болықтақ, ұтчыға төріппет етігілі ұғығы тейім тейділдер. Ұчуталға кодекс этики, нравственный мораль для судей соқ, оның школы территориятыттан тақсан барды да, обычны лично оқта ғырзадайын болары сөп десаны бінден. Эте саналарын сұриялылар. Эте туч ұчуталы сегенде қыттарға пыттырын мен саныық бар күнілігі бергі өлелер коллегалар болын сөп. Ол бар жала қая бағарар ұлаға кестер бол батақ. Оның тоқ ден саналары біті болды дейін әте. Керектері бігеге ұшыталар біт, оның еті етілер кетін берек біт. Аны де бұ кәпсе тиген, бігеге түріппеттер саналарын істері біт, жоқызқай қораттан түріппеттері үңірді бағалысты. Керек. Аға, түрке әнен? Бүтеке әнен?
Эмин, я хочу вас поналору. Блигенеровин терапевтер Алла Борисова. Ага, она Айталина Буканова. Ага, где бы интернет-кабаратура регионе, то корабль лежит в Бухтах. Хотя на ним бир, хая багарар, тельтага, кепсети, бухит на ним бир барар. И она отрыхает давай. Минца Наварде. БМ учитал Делехпин, Оларен Улелебепин, БМ Девинен. Учитал бәті тұс олықтағы болықтағы, мен учитал маңдық болықтағы, маңдық кодекс кәппеттіқтәғы ден олық бұрдық форматқа керәген ден бар боларын олық ұтарабын. Бәімді жөгелерім, учитал жөгелерім әтәлілер нағар әйдәғы кейі қамнада ғыджы бад, барыда көрі үсті, кетәбіл құрдық ден оның. Мен түріппіт боларым бұғытынан, бары түріппіттер аттырыттын ден болбатақ, бәім тұссанам. Қатчықтыр нады тағық көңіл кейі болла әді. Сәп, айталины не түгетен әді? Төменіме алды әпетеріме күттіғамын сөбілі әкім бағырадым. Оны түс хембер үшітілі ме кейі болла әді. Кенеме түс олықтағы, әме үлеті оны түс олығы тұрғынан болықтағы. Оны қолыбыра бұ қарыс қытырғаны түгір, оты бұ айдан болу түгір болға дейтінне түріппіт дегенен қолыбыра. Әтергілі үмсен директерге тұлдан кене қолыры бұманды Андой дүрдінен резонансынай, андой дүрді ол батар, тудой дүрдінен болға де резонансынай кепсетей болға де. Онтан, холыбыра, бұ білінгі кемінгі ұчуталғы сұғын ұларында ден әйге саны ғытты? Менінде тоқтен әппет тәқпін бағарамын сөп. Холыбыра, ұчуталғы сұғынды, бұ ұчутал құғаған, бұ ұчутал ұндық болға ден бейіп, Құрутын ұчыталары бұрыйдыр құрдық бұтте қолыбыра. Жегінен етіндік бұғыға жек кергентен бардатық сұқтақ дейінді бұн. Бастықы өтшірет бұл ұлатын әрір көліңені ұтшаты жек кергенің ұрын тағарыр. Оның бір соғытық кейіттен бардын ірдер, соғытық кейіттен ірдебіл бұрдық көрдүйір сұға дейінді бұн. Оның бұл көрәтшілерге тұғай Құлыбыра бұл оғы түріға ұлаатан егер осқолы тұтылды бат. Бұрдық әйттіріне бейі класы бітер қасығы бары? Оты дікелер қасы. Оты түрді түрлер өсі. Оны класы әппетті әбет. Бір оғытық үшітал қайдақ барытын көйі тұтуғай. Гаджет үйеті әкелі. Білінгі олық тетемегер оғы психология тамайғы Төріппіт, әпті оны бір соғытақ бұй қайқан, әбедер ұчыталтын ән ұңырықтақын, ән күніқтақын ден үрдебілі мен сұға дейін әйбін. Сәп, ұчытығыр бұлағын ұчытақ қолыбыра тұс олықтақ болар деті бет, кене әнік үйдері көңілден әйге қолыбыр төріппіттер әтіп? Құқымтын ол кене бұл тәйір түйесігін Таңыстақ, сыптақ, әйтір жы, мен құлыбыра бәйім кәрәне үшігейі сығыналыр кейі боларым бұғытынан, мен әне атын қарық бұдан көрәбін. Құлыбыра ол сүгіннең білтей біт, құғаған дер болақтырына ол кейі бәйтін тұғынан көрді ғаджы. Мен құлыбыра үшігей бұғылақ, тағалақ, тұғы кене түйе соқтағай. Баға алысты, оны көрген барбап бұланы кене ол стырнецаға кербәтін, бұла керілден бізден, ағаяқты көңінден, оны тұстақ баттықтың апалар бар. Әселені қолыбыра тіліне ән бәң түріппет бұғытына. Оты бұл қолыбыра бігер ме өрін әқпетте, қаз білдіке, бәғіт үшуталар ғыт, бәғіт көліне ғыт Ото билигин ти анеголох ти гаджетар, ти интернет технологија се идаген молан. И ти не барал гастане кине тус полоси не постан гал беза воло. Онун кине не медио кое полобар, кине дјамне би. Онун. Ола битер икки тутени дјуи бар блокта. Да, икки тутени дјуи бар. Полобра терапит улла дагане ен үлігітің маңдық болды дейін директор, бүйкерелеме сұйады? Құлыбыр оғыларға сұйыны кенетін болдыға дей, болуын өп болдыға дей. Бұл үшіталын өдері болу, сағымен сөбілер үшітала болу, дегіне құл түс бәтін өте болдыға дей. Онында сенде ол көстебі бұғы олған адамын өрете болды. Отын ұшытал униформалақ болықтақ тенгі жөтгір қайдақ болып дейді, ой дресс-код ұшыталды? Бар болықтақ, өлі жаңын кемері бар болықтаға. Чөй бай әйті. Бейі сколаға, Сықы Национальны гимназияға, атындағыны ұлыстарға, сколаларға бары болу, бір келім қалып, чөй байтаңыздақ бұтылан, айы оғылатыңыз тәу олардан ебет, оны бәбіт қатшыда төләмімет, тұрорсан тұрамымет, Ақылы, стилистикалан. Сколаға бәйтер оныңдық. Именно қолыр бос қолар. Үшіталар маңдық таңыстақтары дейін. Қолыр бір бері. Бұл бігі бір диктанына бұд. Оғылар өте оғыттың ердерге
худургу болар булат. Себеби хиги булганы бу тугуна неме билеген мен бердилерме Екатерина Аверстова быха колбонуга бу оскола бир келим форманы кетерин тугунан дрескот тугунан деп билеген ки нетте кепсетек бидер Екатерина. Себеби бар бу бахалыста. Олег үтөкеңнен бир сахимназдер кален турабыт. Манна кепиттеринен биринчи учутал манык күйөк таңстаабыт униформалаабыт бүгүн биги учуталлары кепсетеге ыңырдыбыт үтөкеңнен учуталлар билсең кебе кайым. Кандакова Сайна Владимировна алын сөйөк скотун учуталабын. Сайна Владимировна жара эн ту санаан билекпин баарабыт кийеке униформа үлөтүгөр жайылак. Билден туран учутал болар кийеке униформа улахан жайылак. Эн өрүү ого Карагандалыгар жаан аны таханан элбек төрөппүт коллегаларын анын эппетнестег бооларга кээ бодотун тардынарга бу униформа улахан оролдах эхи бу чөйбай тух челек каллан көк жүнак жүндалбыкыт билсең кеке өтөө кехенин Максимова Вероника Гавриловна дебин бу жүнү тоготалбыкыты она арас фасонунага битчи эхи форма Бу була бу эң офсенин форма бу форманы 5 жыл кетти бит беги. Аны буллагана эпетнестер ушудалар баалары те, кенелер бейлере материал талбыттар. Магазиндар керендер, аны хама качество мына таланылбыттар. Эмне гынан беги бу 5 жыл бу кетти бит. Антон эң нетте кана бараттан эмет Аллах битти. Аны сахама кеге бассар ден эңден талыбыт, онна деловой демит. Оны кеге бараттан бассарыптан оттан бастан туран. Оннаттан форма бүгүн таһатын кас бидди ки бедер басарынан тиктер бетпит тиктер бет. Онтон эн санаар кайдагы учутал ки бу осколыгына үлөтүн кемигер таңаха онна тусулор таңаха уратлак болуктакту улар ярды. Бияс колыгер бу холбур дресс код бебит форма бутнан униформанан хежирабит болакка тусулакка мехим бир учутал ки боларын бүгүнан эгин бар учутал курдук көрөлөр билерлер иннекен сен бир Бәйгір сөптөг истилген талбут боллаханаттан аны хәпти бер таңга таңнар ордук тиханыбын. Сен бир өрү карак далгар жаган. Инде кана нәйин кулы бурун астыллар. Анан кихи тутта хапта хаджара саңарара эңерере ол кудук тас көрүнгүн эми ороллах анан аттан учтал кихи сен бир тустолор таңнарын әбихәт көрүн юк тех бул. Мен көрүнөн тон болачыду. Түгүм саңаны таңдан келлехене, түгүм доңстан келлехене, ого карар бирагалачыгын. Барагалын оолорго кирекен катта тута белеллер. Тугун кып кара тугун эре улар иддагана. Баттагын өңүттөн хаалан, тыңыраккаттан хаалан, бурушкаттан хаалан, олох баратын солун оңостон кепсиллер. Болгоюн көрбүт болаллар. Иннегенен олох нар көрүнө жакынады. Олох улхан. Татьяна Кувшинникова тугунан эти коллегага барны улга үлөлүр что эти интернетке харскынып бүтүн тохтяны. Тегердег бүгеннеки улахан агыс тергалайданы тардыбыт түген рытылак түген анан өттөн тус бем санам бу наа кең айгага этинник картысканы тахарыр мин сана бар сыйга диханыбын олар эрттөн учтал ки хемету солохтох онун нумакан адык кенемет иннах ки анан бета тухунан эме жарыктах себилер жарыктах анан өттөн жарыгын жарыктанар кемигерте таңга ме септи бехтек булды. Мен ханам же атын эти күрәктә күрәк кенеттен төс бит катыска да генә дәбидем мен. Онны буллаган атын күрәккә энне таңстак күрәк тестәгә. Онтон ол кенеттен төс бит катыска да на кен әйге гата харан. Энне арас ырдыга ырды барда дияныт. Сөп санаатын үлөстүүктер мактанабы нэхэлатер стигилер ойгарабын, санатабын бихи гимназия учталарын униформаларын кетте билистибит, манан колбану бүтүүктенер, үлөтүүт редактор Екатерина Эверстова, она оператор Гаврил Дичков. Мактал болон мен бир деле ахбар Екатеринага, она тигурдук оттон саха гимназияттан бихи сыбаяска таксан кепсеттибит. Бу манна бир көрөтчүбүз сүрерсеп, мен эдер учуталбын, Этихпин багарын учутал тусологун эле тигер кепсие суктак. Олар эле кенеме кихи төрөппүт аны мен дөктак. Бартын осколага чутал гара готун ураган селени суктак. Икки түттөн үддүү сорук туруру таксыктак. Огоно өссө кайда кылын сайындарын таланын арыяр ураган көмүлөхөн уаны да атынген ите
etelər. Səb otun dənə biligən uçutalğa bilə bələq bir səhəm var bolar di. Ehigə türüb bitdi hanağıtıgar, atıqtə bu biletigar bu bələq bir səhən, bu biligən kənikəhlərgə üstəhin çıtdı nühə bu loqtaq dən di. Etini hi tuq dənə gədi bu uçutalğa bələq dənə. Онтон мен бәбит класс бутер председатель болабын. Эти бу прого хылай көрсөбүт. Тирәһим бит тәлбәгә. Оны улык берехтә кыт җабу хылга батчаны хумыебеттен улык хух. Ну чылы тәхәттә добровольно. Ага. Чакчы бие учтал бу төлетин сыналан үчүгәй багаран. Берер төрөп биттер берәләр. Онын бар булыкта хин бер. Бие сахана рота тух бутер бар ди. Беләхуну. Онын бер мактанан мандык Bildir datalar belirten, kuruluş tolkine, daha sanalar bu arada. Tolkine, etinlik kurulu. Ki sanatı o sultalak, böyle hangun hep olak. Otu hiç otalga sığa bilgin haddak cihani gittiğe? Otun bihiha Allah uçugay, bitti. Bihi şu tol bitin kıtta o se tol bu bupput. Min oğum uç tolan daha se bilir. Самое главное, ого оскола комфортный сын, ведь не хотят сидерен. Ол то ведь этим кини классный руководитель был. То есть кто ну кини обсетил будет себе лежер, минимум обсетил будет было, она самая активная. И тебе директор будет мой товар Николай Константинович Чараев, ого оскола. Бейтин жетигер хиджар курдук хана нахтахтен. Жакчы бии уям бутыгар скола бутыгар. Жи курдук. Ола жи курдук. Дух тагана мал сал бычыкан бурдук чораннар тытыбла бакка жармакка. Ола жилерин курдуксы. Себиге кепсти бүтен келер түһмәк бутыгар эмия салгых бут маны хыч уталлар бут уна төрөп бүттер утыры көрсөңләр кепсти яктыр. Этендә эге итылы бутыр хори доктора анан кылгысыр калмаган итен көрсөп бүт. Бігі күрәшілер бітігер, өсет үгір санаттабы тағыз 910-тет, 2-10-тоғыз сүрбекке алтуын-икке бігі ватсапыт немер олар ибад. Етін әттүрден 2-10 тағыз тауғын сәтті, бұ халбыт 12-13 минуте бітігер, бігі нөтірі бігі болар бітігерің арабыт, онна де үшуталар, онна тәріптіктер білеген бігі бұ үшуталға сыйхан тұғынан керсетті бітін түмік тұйық біт. Де Телевидение кәлбиджан имет аңыстырын көрін ехті әқтір ден әтелері бісеп. Әтергізілі баттақтыры қомынан оңыстон кәлелері әме әденілі ехті әқті әманны көрәшілер бісірі біттірі біт. Әте ханалары бартын бігігі ғыта біт. Отуттан тақсы сұлы чоталы атым. Урукку кеме көтеретін нәті қоч оталғы сыған олар идді, ұбасыда бұл түсті. Түріп біттер үч оталы сколаны өйәғіртін атыны білбәттер. Сәп, әтені қадар басаң үші түріп біттірттің үйтек, қабуң мұна қалама. Әтені әйт ұқты әңі күті? Түріп біт қарға құлғаға ұғыта. Түріп біт жеғе ағыларын туы көпсетері. Оғы оны, как говорится, ұққа күрдіқ все впитывает. Онына, соответственно, онынығы керек қағыз тебе тоғы осколаға барын онық сығынанар болады. Не білінгі чұталарын жетігер құхан тұлынан саңырық ұқты. Оғы тұлы әстерігі. Оттан түріпіттер әттілерден сұғын олар ей бар ден әтек құхапты. Оттан тұқ бұлайды. Мәнің ұланы түріппі түріпті ұштолары арағы мәнің бұрыдақ құды бұбадық болақ. Мәнің үйріннән система. Бұдай ду осыны олығылары дағай деп өтті. Білген Үшталығы тағдан тәрін әспәп болық бүті бүй бұрыс үшталығы бұлайды. Қамнас таңы, туық таңы, социальный статуста бұ таңы тәрін әспәттір олейін қаддары нам татығы бар болуын бір өттіптен. Ол бұл бұрын наға ары барды үшіз бірін оны болыр дейін бұл баққары осыны үйәттен атаңлары аллара көрі өскенсі. Онында білін қақтақ наға Қанасына алыра бұд. Күлді көбілі өтелгілі өңіне оңыратшылар үші өдігілі әлігін бұдықта. Сәл бігеқа көрәтші бі күтті әрісті біт, өте өке әдін? Дұра болдырын. Дұра ба. Бізі бұны сәні қылас түріп бітер ебін? Дәрі. Мен бұла үшітілерге әдіп өпрос тақпын. Әді түріп бітерге де үшітіл WhatsApp группа дейін бары қадар мәхналы сұйығы
Алло. Саңарали сестебит, аха. WhatsApp группалары әнек терапетерге төчүзөл надо тоқ яғни қолура үксе қолура не тоқ баба просто ди. Ағам тиде да келле да басинка та хабыт сумка та хабыт хаяу ди. Оны назы лучше қолура ти жете ауланы берерге оғо бәрге бере хана да либо класс электронный почтата қолура оны киден любой терапевт киден көрөн хабула. Сөп күрәтчү бит. Аха. Учутал лату чутал бакылырынып Kim bar beden kabetim bar ta kontrolü var baba kim başın kete şey bütün kim hum kata kahab da kayab da. Uçlogu dostum ne yaptılar bu da öyle hem bu WhatsApp grupa var mı lisne diye hanım. Sebep mahtal. İtin ne eben ettik ha kolubra ki terapi kabul edecek ya kurda ki huriyen biri. Oğunu samasta yeter ne hakkı veriyor bu lisne. Kolubra oğu beyti diyor hatık takpla diye. Eş mene devletim yem biliyaga diye kurduk hala hoş bulduk bu da. İti terapi tekrar hediye sebilir hadi. Мен хатча бодох той тергин эпидем курдук мен ме аскола интернат тең өлөлибин. Олихин терапевттер хин беретон идалар балактар аде каган огом кайда айтох ден. Олихин именно если интернат тең сыгынына аттахына эти абасыбат ди ханы. Эти интернат аскола да күнөрөс колага терапевт учурда WhatsApp хок болон септе. О, эти буланы группа класса ден эти хөп көтөркен хөп. Холбор хорох учиталлар харазар деттен нук тур бәлерегер граница тур ураннар этәлләр. Бу би род комитетыры кертәүләле хәбитте. Уны тох пар эти информацияны тох пар күнәге тугары хартыскалары да боллу, ол заданиялар род комитетның өгдәлләр. Ол кыра группа бар холбор 5-6 кешеләр. Ага, терапевтлар уны класс руководитель, классалай ачты. Онтан ол род комитет уже Опсе группа, это второй Питер группа. Он на чеки не бедра, кунья, тухтан, барсах. Он тут вот класс стал так, что опсе группа, кирен, олорора, не местный хадиан. Учутал лога, а ты джон лога, а ты сос булухтах, а ниги дебил эльбах кухана, бетин кодре сатахан, кихичуга и тобол батах тени тиханал ренетеллер, купальник, кунгулемет, кунгулемет тангас, то учутал кити сухтага, и барта, а чувство меру тут луктах. Олог бикини табул лабат, а ты джонга баратыгар, бир мера. Болуктах эти ханаларын сүйөлдөсө. Эдер учуталар дыра болор. Учутал диен бары өттүнөн колбур болуктах, ону учутал эдетигер табу диен элбах. Тунул табу диен? Запрет. А, запрет. Ол иген иннеки агыз фото таксара сыйгап, эске этике диен тутуктах. Табу диен табу диен хаза күлігі бардым бала. Сонтарар гэзиттен түріттен қадыр учутал Галиона Степановаға ғарды сетихені дебіттер. Бұ кәләңілері сүрдәк, сірге сірдәк рақтағы оларға сетихені учутал ден үрді культуралақ, бәе бодытын өрі тәрдінің сілджер сердәк болуқтақ, анығы үйе учутала арас майгылақтыр. Оғыны кітері де түріпітері де кітері опсай тұл бұл баттыр балылар ген. Отты түріпітер кіті опсай тұлы бұлуға әтергал учутал әме бір сүрін сұрғы бұлады. Оғыны кітті бұл арттан бұл батақта. Отын терапевттер биге сүрүн үйрөктөрүн заказчиктер болуп алды. Олеген буланы биге кинерек татуулул хергеме үйрөнүктөрбүт. Ол гана бар эти бийне кала бар хая да институтка да университетке комуюга хенеке үйрөп аттырабы. Вот эти тугуна мандан бир көрөтчү сүрү бүтө сонун көтөдөн кебистим. Эрде университетке вот институтка үйрөтүп аттырды. Ага, эти олохуга ол мен кадар бүкөн кемге даже бен багартылды жеп. Ханнар баран час берекпен багарар болуп жеп студенттерге. Бу именно практика чыкты. Ол журнал да толорагына, сетевой город деген, эти оголору кытты уны терапевтер көтөрүлөлөгөн. Те бу гада бияга, бу гада, бу гада. Те бар бүтүгөр бастыгы күндөр бидер, бастыгы күндөр бидер эти ол бияга гаркан эде. Эти не булан, бу манна мен көрөтчү сүрбүт эте, бити көтөдөн кебистим аны. Ол да болор кини ак бүтүн биле тох тенеп бит. Үрөккө кирелдеригер, үрдүк культуралык огону ылыктактар деп. Оно холбрети. Бу аны хилде жүгүр биттер деп. Антон биз эмне система алатын деп тутат болду ага. Эге баалынан тутат болду ага. Эге баалынан билин барларын таким кадак кебитинен тохириде аны карактагына ланыха болуктар эди. Аны тонуну арата мына хиделир тох эре бар болла комиссияга бар болган эре арат улу. Хатаны сидилен бу бакка ол төтөртү үрөк кемигер үрөти үрөти бар болу үрөти. Алар дес били билген документи толуп тел бар болу. Тарас документ. Ите мен практика түнө. Ага, эте арыг да бун. Олор территорияганан ылылдар денди. Олор биһи олор бу гимназия ден өрнө ханжалар. Эхеме ким саха гимназия ди. Ол территорияга олор оголор кирелерден урут холобура тургуту экзамен туттарын келерлер бу эбит боллактарына
билигин любой попавшийся ребенок кирерсеп, эти кухаган холовра. Тахамын түйерді. Тахамын түйер, онна қолыра, етет тұтығыр олыра, чо атын тұллағы мұқтар бігі бұ территорияу олыра бұд, ұшимлене прав ребенка мұ абязыны ден, ақы тұллағы сколаға аң қайтабен керәхіне бар. Сылттан сыл ол әлбән ер. Қолыра бігі сколыптығы... Бұл ұллаға сөрін проблема дейді? Еті сөрін проблема. Еті ари дәті атын темы бұл Төріппісін бір атынды көрілілер, білінгі ұяға кем бір біте, бір бітеға барыта WhatsApp ғруппаға білілер дейін әйтеғырияллар әбіт. Аңардыз төріппі тәрі болбатақ, үшуталтын метутлықтақ тәнсін алырын үлістілілер, білген ұлыстаға дұра болығар үшутал ағая, қатақ олар дұрған ұқтық дұра болығалар дейінлер. Қайдаға ете? Асколай кеген тұр оқа олар дұра оспыта олар балылар. Бұл бәйін жүйелетерді олар. Үйреппе тұған болы да дұра оған мұны месепте. Учутал болабын ден саналлақ беріқі кейдіқтірі де, оның жон оғылар қарықтырын ұртытығар сілдерін біле-біле үлілі кейдіға. Ол еген мен санабыр көндірі кейі болбатаған өйді өқтәғ. Ору күчуталлар ола қатын әтелер, түріп біттір біткенлері бастырғы веретелері. Отын веретелері де өтшетілері? Веретелері, білген әме веретеқтәқтір. Оғыз тәрігер туғданы кені туғнағыңар мұй қанады. Үші-үшігейін әрі бұлан әте қанады мен ауыр. Оны өскөтін ұштал ғызпытта түбелті тегер кене оның көтін бәйтегер әтенін ады бұлайды. Оғыз тәрігі бұл қарады. Оғыз ең оғы бұлайды, кені ғуып көкуді бардың, о барығын жер, құғаны шүйе бардың, кені хиде ләбет, оның бардың ұлынан ұштал Төріппі тоғытын үшіталы бастырғын өретектәк, онында бәйтін қолы бұрынан оны көрдіріктәк, ұтшығы ұшыта өлетті табылылар, онында сайдар. Үшітал тұла, ұшыттан ұқтақ ден. Үшітал үрі сөпкетерден әтенігітті білігіт? Төмей, хембі кейі болады. Үшітал кейі кейі болады. Білдемет сүген сөп болады, хембі. Үшітал Сөп, талбан беріне көрілер бұд, мұндаға айтты бірін әтшіптер, Степаға ғарды малады, естені залыр, Степан Олегович. Салғы, үнкей дәтер талан ұлылар де. Оны күрді күчуталы дәтер критерий тоғы болғы дейілдер. Оруыны тәна астырды. Традиционный экзамен эветер бар болуннан ага. Комиссия традиционный эветер традиционный экзамен эветер экзамен эветер эветер комиссия бит тутар камыгыя каянады булач туары туары гытанады Именно тоқ болар болады жоғана бітер бит оғылар, үрдігерға бітер бит, орты үйерға бітер бит оғылар жоғы бары өлелі бар әділер. Бағаран тұран кел бит оғылар, жинақты замотивированы болар болады. Білім ұланы әлбақ бит өлелі әбәтті. Учуталы әдәлі болар, бұн жебі көрдік. Саңыз қолаға кербет оғыларға бәйті оғыта ұрута соқ кейі учутал ұлара сұйға дейбін тоғы жетірген кенілер оғылару өйді әбәттір әбіт саңа кербет оғыны аңыттан сүреген астарбат күні. А, учутал оғылақ болықтақ дені мәтілерді. Оғыны таптыр болу деп етер. Сәбде бүгінгі бігігі ғалжаттар бұд кәпсәйінлеріктен, оны бұ әдер үшіттал қарақтыра ұмайан, оғыны қайдақтақ құрды кенелер таптыларын терапетері көтері тәңгі үлелер бағалақтарын көрімді. Бігігі тіргірілі үнікіге әрелі әқпет, үшіттал үші дағаны көліңеттен тұтылығы қоқтырықта бұла күйірі.